Belsa servant, so beautiful. Look at me. Belsa, dekho. So funny. Everyone so lovely. Happy birthday. Hello viewers, bekkunore juju ar se loge ottali hospana. Aja gorong Buddho ashirbade gome ago, suge ago. Te amiyo gom agi henette, ye hudu jer so, aja gorong tumi video hulle an dine buji paccho. Te ami jette olode mo pobo bondubor olode birthday obo, sene jer. No jebar hoda, bar bar bej phone gotton, te no jeleyo tara dijone mono duk pebak, ekkan sriti ragei dibatte je ja pollo. Te tara dijono bondhuttoan hub dol, modu padlo juri buji enne tara olode lamba badi juri aide. Mane hub huji oye mo pubo je te campus-o bidire sumine mane ei el el pottan dinei hub gom lage. Ekkena no lagede je ami town-ot agi, adamo sere agi. Etto dol campus-o bidire sumile, campus-o bidire ole esi tara hure hare ai je tara ghor, nijo ghor iyan. Te olode ibe mo pubo mattucche, teyo university-t pore jokke, ei university-anot tareyo nejer ai de. Te ami lumilongoi tara tane olode tin talat, bad bagiyani tara bara don. Te esi sumine sange mane tara ebo haji no puran. Ui jadi jadi dakkede tara olode football helibak. ভালো আছেন? হ্যাঁ, ভাবি ভালো আছেন। Te ghor haji no puran jokkene ami apatoto ei roomot agi, Mrinmoy jiyot thai, jiyot lega sige, ei se roomot ami agi. Te ekkena tomare deyang hikkuri sajeyon. Te ei se sot je dol guri sajeyon, jane hi hoide suk jure jai sikkuri sajeyon aide. Tumi dol dekko na no de mui hintu pet bore song monot pocche. Te ama photo wali ego ja photo udibatte sar aide. Mane eju photo udana. Te mui ebar no sange karon olode tara dijone bondhu jokkene amiyo di bandubi, bandubi oleyo hi hoide mane ekka laj gore oi, te holo mor same same noi, te olode ekko ei Chittagong University mastor forestry department-ot, te olode se forestry department-o chairman, te sene mane ekkana songkoj lage, iskulot gele te song puri ai de. Te ei so tara hamot dum puri jeyegoi tarar. Te mui hongotte, "Babi, amatte do hosto goror," ei babi. Te manuj do je milile hobor pai, iskulot jehetu mili babi loi ta pobore hoja jai te gari loi, sene olode mui hobor pang ta mono hoboran. Mo pobo loi hub guri song poron, mane hi hoide ta pobo iskulot no jele mo pobottun pora loi, mo pobo no jele tattun mane loi, sidikken bondhutto tara ekkena o parok no on. Te ta mamunan piyede habang, senotte ta poboyo hub mane sada side ekko bana hi handa guri de, mo pobo hakke tare bulene biji ayo. Te esi tara di bondhuye, orange color gunji bo olode Mrinmoy. Te ye cutie. Mane ami ja jani banga banga Ingreji jiyani pari siyani bije guri pit pit mane uttor de noi ola jai. Mane bidesi guro ole guro ekkere misu gai de. Te sigun ta bap ma un oye, tarayo te ekkene nagor madodon, to nasta helong. Te se gurogunan olode Delsa, te tara olode ei Mrinmoy dagi relative aide, Iranot thanne, tara sidu berai ecchon aide. Te tara Irani hoda hole ami bana suni thei, haron hitte biline babi olode te Farsi department-ot mastor. Te se pore aro pizza donni, te ekke pizza her, bane pet guli hudu ar bad icche. Te ret 8ta bajje, cake-ko ready gotton habibatte. Te cake-ko candle-loi jibi jalar, sibe olode birthday boy-bo bappu, mane Mrinmoy bappu. Te olode hi gore, Dhaka Supreme Court-or advocate aide. Te so gurogune hikken huji, hiyani sele dangor, monani sele sigon guro sanye ekko cake-ko habibak. Happy birthday, Mrinmoy. Happy birthday, Mrinmoy. Happy birthday, Mrinmoy. Happy birthday to you. Ebar Mrinmoy, tumi khai dao, babire khai dao. Te iyen ekkan hottoman dol sriti thebo noi. Te tara hottoman friendly amar loi, hono ohongkar nei. Ta pore mui je ekka ekka lajeyong. Ami olode birthday cake her, iye mastor babure sino na iso. Birthday boy. Haiso Mrinmoy. Jalsa, do you study? Belsa. Yeah. Te re 8:30 dinner gurir, te Mrinmoy hoide ta mare ma ami olode ek group alada guri bujibong. Te tara somajjegun alada guri bujjon, golpo guri guri hadon, te mui olode ekkena video bo loi dungoi rojangor aro. Mane tara etto funny gotton siyani ole no sunang ai de. ও পাতলু। না, মোটু। তোমরা দুইজন মোটু। Doctor, doctor. Te photo aliyo bele undi hebar loi lajar, tarayo ei room-ot bujjon, ei guroguno loi loi. Te obo ai somajje somari lok, ret 9ta jelloi ami, te edokkon durinei mo video sebatte tomar uttali hospana gom thiyo. Ar judi gom lagede oi ekka share guri do, like, comment guri do.